Суорун Омоллоон Чөөчө кэпсээн Кыһын Кыһын биһиэхэ хаһан итии буолта баарай, дьадаҥыга хайа да күн тымныы этэ. Ол да буоллар тымныы сыгынньах эрэ оҕо таһырдьа тахсарын бобор, оттон дьадаҥы баайы кытта охсуһуутун син кыайан боппот. Маннык тымныыга аан туман ортотунан тоҥуу хаарынан ыҥыыр аттаах саалаах киһи өрө бурҕатан истэ. Ыал чугаһаата, ата сэлиитин эптэ. Ыт үрэн моргуйда, дьиэлээхтэр өҥөҥнөөтүлэр, былтаҥнаатылар, ол гына-гына оройго бэрдэрбит курдук төттөрү түһүтэлээтилэр. Бары хотон диэки сырыстылар, долборукка түстүлэр. Арай Чөөчө эрэ уол ыксаан чугастыы үгэххэ саста. Куттал улаатта, сүрэхтэрин тыаһа сүүрүк ат туйаҕын тыаһын курдук битигирээтэ. Куттанымына даҕаны, бандьыыттар манна кээлтэр, онно кээлтэр, ол киһини өлөөртөр, бу киһини туппуттар диэн сурахтар күн-түүн сүрдэнэн испиттэрэ. Алаас быыһын дьоно ону истэ-истэ куобах курдук тыастан эрэ куттанар хараттан эрэ саһар буолан хаалтара. Аан тыаһын кытта дэҥҥэ, тэҥҥэ дьиэҕэ биир киһи көтөн түстэ, ким да суоҕуттан соһуйда. «Ноо, ким да уһуох дуу?» диэтэ. Онтон күүтэ түһүүм диир быһыынан уот кытыытыгар табахтыы турда. Чөөчө киһи киирбитин билэн баран, тугу эрэ тутуох курдук тарбахтарын саратан турда. Куттанара сүр, оттон көрүөн баҕарара өссө ордук сүрдээх. Кини сэрэниин-сэрэнэн мас быыһынан көрөөрү төҥкөйдө. Ол гынан баран дэлби түһээри гынан быыстан тайанна. Лаппа тайанан хайаҕаска сыстан дьэ көрөн эрдэҕинэ эмискэ үгэҕин хаптаһын быыһа сууллан күр гына түстэ. Киирбит киһи соһуйда, саатын хаба тардан ылла, Чөөчө кинитээҕэр өссө ордук соһуйда, сирэйин саба туттан баран олоро түстэ, оруобуна чабычахтаах үүккэ лах гына олоро биэрдэ. «Ким баарый? Таҕыс! Куттаныма! Табаарыспын, кыһылбын, тыытыам уһуо!» диэтэ киһи уонна чугаһаан истэ. Чөөчө үөрэ санаата, кини кыһыл саллааттарын оскуолаҕа сылдьан көрөр этэ, өссө онно биир билсиилээх саллааттаах этэ. Ол да буоллар сэрэнэр быһыынан бастаан өҥөйөн көрдө, онтон сулустаах бэргэһэни көрөн баран дьэ чабычаҕыттан оронон турда. Үүт тыаһа чарылыы түстэ, чырылыы, чарылыы. Тымныы таммах Чөөчө буутун иһинэн уллуҥаҕар тиийэ сүүрдэ, Чөөчө сиргэммит быһыынан кэннин харбаан көрдө, ип-инчэҕэйинэн тыбыс тымныынан хаарыйда, ытыһа бүтүннүү сүөгэй буолан хаалла. Били үүтүн айдааныгар балыйтаран куттаммыта ааһан өйдөөн көрбүтэ табаарыһа кэлэн үгэх аанын аһан баран күлэ турар эбит. «Чэ таҕыс, үүккэ олорбуккун дуу, кэл бэйи, мин ыган биэриим» диэтэ уонна уолу сиэтэн таһааран ыстаанын ыган баран «Бу уот кытыытыгар туран куурт» диэтэ. Дьэ кэпсэттилэр. Табаарыс Чөөчөттөн дьоннорун ыйытта, онуоха Чөөчө бастаан тугу да этиэн булбата, онтон сымыйалыыр куһаҕан дии санаан саспыттара диэтэ сибигинэйэн. Ол кэнниттэн табаарын сүбэтинэн дьонун ыҥыран таһаарда. Бастаан аҕата Наһаар оҕонньор амчыллан таҕыста, онтон дьахтардыы таҥнар үгэстээх Дада Маайа диэн эр киһи кыбырыйан, тугу да билбэтэх-көрбөтөх курдук кирис-хорус туттан кэллэ. Дьэ, кинилэр кэннилэриттэн дьахталлар, оҕолор утуу-субу орҕостон тахсан истилэр. Барыта тоҕус киһи тахсыбытын кэннэ хотон аана дьэ хам барда. Табаарыс нуучча гынан баран адьас уу саха киһи түбэстэ, инньэ гынан дьиэлээхтэр маастара табылынна. Барыны бары сэһэргэстилэр, сэҥээрдилэр, куттаммыттара ааста. Бэл диэтэр итиитэ киллэр диэн сүөгэй үрүҥнээх чохоонноох чэй иһэртилэр. Итии киллэрэн баран табаарыс оҕонньору таһырдьа ыҥыран таһаарда. Бандьыыттар сурахтарын истэҕин билэҕин дуо, ханна буолуохтарай диэн оҕонньортон табаарыс ыйытта. Бадаҕа бу түүн Амматтан тахсаллар үһү, оччоҕо кинилэр Идэмэр атыыһыкка Балаҕаннаахха кэлэллэрэ буолуо. Идэмэр атыыһык кинилэр тойонноро үһү диэтэ оҕонньор. Маныаха туран табаарыс аны сирдьит көрдөөтө. Ону оҕонньор төбөтүн тарбанан баран чэ бу оҕобун ил диэн 12 саастаах Чөөчө уолу биэрэн ыытта. Ийэтэ эмээхсин оҕоҕун өлөртөрө биэрдэҕиҥ диэн аһыйан ытыы-ытыы оҕонньорун мөхтө, онуоха оҕонньор мин барарым олуона оттон оҕо буоллаҕына сылдьыа, аахайыахтара суоҕа, хата кимнээҕэр сылбырҕа буолуо диэн саба саҥаран кэбистэ. Халлаан күөх өҥө тумантан балык миинин курдук бадыа бүдүөтэ, күн буспут собо хараҕыныы тунаарыйа өлөн уһунна, киэһэрэн кыыһа быһыытыйда. Табаарыс Чөөчөлүүн мэҥэстэн бараннар, таас чүөччэрэ төгүрүк алаастара быһыта түһэн, үмүрүк төбө үрүйэлэри сыыйан илиҥҥилии хоту баран истилэр. Аара сэһэн-сэппэн ыраатта, бандьыыттар баай, кулаак былааһын тириэрээри сэриилэһэллэрин, ону Кыһыл Армия хайдах кыайыах тустааҕын табаарыс Чөөчөҕө аргыый сэһэргээтэ. Чөөчө ону иһиллээн истэ. Кини быһатын эрэ өйдөөтө. Быһата, бандьыыттар дьадаҥы дьон өстөөхтөрө эбиттэр. Онон кинилэри сэриилээн, тимир миинньигинэн миинньиктээн өлөрөн-өһөрөн истэххэ сөп диэн өйдөөтө. Бу курдук өйдөөн баран уктаах улахан тимир миинньиги санаата. Ону дьадаҥы дьон бары угуттан тутан бараннар бандьыыттары сыыс курдук илбийэн эрэллэр гына толкуйдаата. Чөөчө бу курдук толкуйдаан хаҥналлан истэҕинэ табаарыс эмиэ куолутунан атын сиэллэрэн барда. Кинилэр сиэллэрэ сиэллэрэ хаамтаран айаннаан испиттэрэ. Чөөчө ат сиэлэрин кытта толкуйун ситимэ быһа ыстанна, дэлби эрэ түспэт айдаана буола түстэ. Бэргэһэтэ хараҕын саба түстэ, саал былаатын элээскэтэ дэлби мууһуран баран кытаанах-кытаанахтык имин кэйиэлээтэ. Атаҕын хамсатан көөртө тобуга бокуйбат гына көһүйэ тоҥмут. Чөөчө ыксаата, саҥата-иҥэтэ кэнники букатын мэлийэн хаалла. Маны табаарыһа билэн эргиллэн көрдө, көөртө уолун икки имэ хабах курдук тэйиччи көрөн тахсыбыттар, бэйэтэ хаҥналлан баран хайдах эрэ быгдаллыбыт. Торбос ыстаана ынах этэрбэһэ тордоччу тоҥмуттар быһыылаах. Маны көрөөт табаарыс атын тохтотон чөөчөнү түһэрдэ, уола сиргэ туруорбутугар тобугар кыайан уйуттубакка умса баран түһэ сыста. Туох эрэ хатан баран тоҥмут торбос тириитин курдук огдоллон турда. Тоҥнуҥ дуо, атаас? Ньучубоо, билигин ириэхпит диир табаарыс уонна уолун өрөҕөтүгэр уктан туран икки ытыһын тилэхтэринэн хардарыта чөөчө имнэрин имэрийдэ. Били икки хабахтар начаас суох буолан хааллылар, чөөчө эмиэ ыраастыйан өссө уруккутунааҕар ордук тэтэр гына түстэ. Онтон табаарыс уолун үстэ-түөртэ мээчик курдук үөһэ быраҕа-быраҕа хабан ылла уонна «Чэ, хаам» диэтэ. Кинилэр үс биэрэстэ сири кэллилэр, аны икки биэрэстэ кэриҥэ хаалла. Чөөчө бастаан баран тоҥмут баҕа курдук хааман баатыйалаан истэ, онтон сыыйа этэ итийэн көһүйбүтэ ааһан ирэн барда. Ирэн баран ат куһаҕан эбит, оҕус быдан сылаас буолар эбит ээ дии-дии сүүрэн бырдааттаан киирэн барда. Бандьыыттаах балаҕаннаах Бандьыыттаах балаҕаннаах дьэ чугаһаата. Суолтан от күрүөтүгэр туораан таҕыстылар. Онно окко олорон эрэ өр сүбэлэстилэр. Табаарыһа тыаҕа күүтүөх буолла, Чөөчө киирэн хайа ыалга баалларын төһө үгүстэрин, тугу кэпсэтэллэрин истэн көрөн тахсыах буолла. Туран улахан суолтан туораан омоох суолунан бардылар, табаарыһа алаас саҕа тыатыгар саһан хаалла. Чөөчө ыал диэки бара турда. Иккиэн араҕыстылар, иннилэригэр туох түбэһэрин хайалара да билбэтэ. Күн тиит баһыгар түстэ, халлаан илин эҥээрэ күлүгүрдэ. Бэтэрээ Боотоҕойдоох тэлгэһэлэригэр саадьаҕай эрэ бургунастара хотон ааныгар өкчөччү таттаран турар уонна им-дьим иһийбит курдук. Оттон идэмэр атыыһыт үс локу сэргэтэ баппатынан ат баайыллыбыт. Сэргэлэр быһаҕастарыттан аллараа өттүлэрэ муус куйах буолтар, тулатааҕы хаардара барынан буор моойторуктаммыттар, Аттар муус кыаһаан буолан баран өрө мөхсө тураллар. Онтон бары чөрбөс гына түстүлэр да, кистээн дьырылаттылар. Утаакы булбата тыс этэрбэстээх, таба саҕынньахтаах бэргэһэлэрин куондаратыгар ый кэлтэгэтин курдук күөх таҥастаах дьон кэлэннэр, били аттары кыбыыга аһата илтилэр. Чөөчө оо, бандьыыттар бу буоллахтар дии санаата уонна эппитэ, эппиэтэ суох дьиэҕэ көтөн түстэ. Ааны аһан киирэрин кытта биир бэрийбит киһи «Хайа бу кимий?» диэбитинэн Чөөчөнү саҕатыттан ылан баран өрө ыйаан таһаарда. Чөөчө элиэ кытаахтаабыт чоппуускатын курдук туура тутулунна, илиитэ-атаҕа тарапаччыйа да туох да тутулук, тирэх суох буолан салгыҥҥа ыйанна. Хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ киһитэ саалаах куругар икки харыс быһахтаах. Чөөчө дьэ ыксаата, өллөҕүм дии санаата, хата маныаха хапсабар, идэмэр атыыһыт хамначчыт кыыһа оһох кэнниттэн тахсан кэлэн толук түстэ. Кэбис, муодалаама, бу биһиги бэйэбит ыалбыт оҕото, ыыт диэтэ. Киһи өскүрбэх ыһыктан кэбистэ. Чөөчө били кыыс диэки дьөгдьөрүс гынна. Холумтаҥҥа тиийэн үтүлүгүн ууран баран дьэ эргиллэн көрдө, холкутаата, өлөн баран тиллибит курдук сананна, өрө тыынна. Өйдөөн көөртө, дьиэҕэ киһи үгүс эбит. Аахпыта 15 киһи баар, үксүлэрэ уҥа остуолга аһыы олороллор, ыдырыйбыт сыалаах эти быһа-быһа сиэн тэллэҥнэтэллэр. Остуолга чиэппэрдээх арыгы дыйҕаллан олорор бүөтэ аһаҕас, бэйэтэ быһаҕас. Идэмэр атыыһыт бастыҥ олоххо олорбут, тиэрэ түспүт, иһэ букатын инньэ дойдуга тиийэн баран бочуонактаах бырааска курдук култайан көстөр. Итирэн сирэйэ кытара дыгдайбыт, онто да суох кыараҕас ыйаастыгас харахтара букатын мэлийбиттэр. Кинини Элээннии биир нуучча тойоно уонтан тахса сахалар олороллор. Кэпсээннэрэ сүрдээх баһаам үлүгэр. Нуучча тугу эрэ кэпсиир, сахалар тураах курдук даадырҕаһа-даадырҕаһа үксэ сымыйанан күлсэ олороллор. Бу икки ардыгар Чөөчө киирбитин били нуучча тойоно билбит эбит. «Ким кэллэ? Мин манна кими да киллэримэҥ диэбитим баар. Ким билэр, ыытта суох, хаайда баар» диэтэ тойон уонна Чөөчөнү ыҥыран ылла. «Эйиэхэ туох наада, хантан кэллэ?» Чөөчө мух-мах барда, тугу да этиэн булбата, онуоха били кыыс эмиэ толук түстэ. Ээ, ыалбыт бэйэбит дьоммут оҕото, туох эмэ наадаҕа кэлээхтээтэ ини, Чөөчө мантан өйдөнөн, ээ, ынах эмиийэ бааһыран эһэ тыҥыраҕа көрдөһө кэллим диэтэ, чап гыннарда. Ыытта суох, хаайда баар диэтэ тойон. Чөөчөҕө өйдөнүө бокуой биэрбэккэ, били ааҥҥа турар киһи кэлэн эмиэ саҕатыттан ылан баран илдьэн үгэх иһигэр бырахта уонна эт эттиир маһынан халҕаны баттатан лик гыннаран кэбистэ. Чөөчө куттанара ааһан аны кыһыйа санаата, абатыттан уоран ытаата, хараҕын уута торбуйах ыстааныгар топ-топ таммалаата. Онтон сутуругун дуомунан үгэх аанын таһаарыҥ диэн баран лос гына сырбатта. Ону истэн били ааҥҥа турар бандьыыт саллаата үгэх аттыгар сүүрэн кэллэ: «Нохоо, сүгүн сыт, отуо таһааран ытан кэбиһиллиэ» диэтэ, онуоха саатын луоһунан сири лиһиргэттэ. Чөөчө ах барда. Барбах уоһун иһигэр бандьыыт чэ бэйи киэбирэн эр, мин тимир миинньигинэн миинньиктэтэрим буолуо, табаарыспар тахсан этиэм да эйигин баҕас диэн саанна. Үгэҕин түгэҕэр олоҕун булунан олорон кэбистэ, Аны тугу кэпсэтэллэрин иһиллииргэ барда, тугу да соччолооҕу быһааран истибэтэ, арай биир кэм «быраат, бырааттар» эрэ диэн өйдөөн иһиттэ. Кэнникинэн анараа дьон саҥалара олус хойдон, сорохторо хотуолаан үөхсэн бардылар. Чөөчө итирбиттэрин дьэ биллэ. Айдаан үгэн саҕана икки киһи тыастара охсуһан ньилиргэтиһэн эрдэхтэринэ арай Чөөчө мас быыһынан тыкпыт лаампа уотун кычыалыгар көрдөҕүнэ, үгэх хотон диэки өттүттэн киһи илиитэ көһүннэ. Чөөчө куттанан муннукка дьөлө түстэ. Кини чөчүөккэ илиитэ буоллаҕа дии санаата. Өйдөөн көртө били илии тугу эрэ туппут уонна бэрсэр курдук чочоҥнуур. Онтон киһи саҥа саҥата «Чөөчөй, Мессиэ диэтэ, Чөөчө аатын истэн баран дьэ сэргэхсийдэ, хап-сабар бии бэрсиини хаба тардан ылла, ылан көртө тиниктээх уҥуох эбит. Мэ маны Чөөчө ис диэн аны Чөөчө иһиттэ. Аны чохоо оҕотугар миин тобоҕо кэллэ, оттон били киһи илиитин укпут аһаҕаһынан сирэй көһүннэ. Онуоха өйдөөн көртө били мааҕыҥҥы идэмэр саах күрдьээччи кыыһа Маайа кэлэн аһата олорор эбит. Маайа ханна манан аһаҕастаах дуу диэтэ Чөөчө ыйытта. Кыра баар оттон бу маһы ыллахха эн батаҥ тахсыаҥ. Батыаҥ да, чөччөҕө ылан кэбис Маайа уонна оһох чаанчыгыттан бэргэһэбин үтүлүкпүн аҕалаар. Маайа сөбүлүүрдүү кэҕис гынна уонна аргыый били маһы сыҕартан баран эттэ: «Чэ мин бардым, чохооҕун итиннэ ууран кэбиһээр, уҥуоххун күрдьүккэ быраҕаар» диэн баран баран хаалла. Чөөчө эттээх баҕайы уҥуох түбэстэ, тиниктээн миинин иһэн кэбистэ, ирдэ тоторго дылы гынна, ити курдук аһаан бүтэрин аҕай кытта Маайа кэлэн Чөөчө үтүлүктээх бэргэһэтин били аһаҕаска ууран баран «Сэрэнээр» диэтэ уонна бары бара охсон хаалла. Чөөчө үтүлүгүн бэргэһэтин ылан кэттэ уонна хайдах туох бардаҕына үчүгэй буоларын толкуйдуу олордо. Ол олордоҕуна им сүтэ им ситэ сүтэ илигинэ бадахтаах, арай таһырдьа аттаах дьон тыастара кэллилэр. Дьон саҥата аймаластылар, сотору соҕус гынан баран аан тыаһаата уонна биир киһи саҥата киирэн эттэ: «Офицер тойон, кэһиибин аҕаллым. Маладьыас, ханна баар?» «Офицер тойон, ол ыт миигин кытта разведкаҕа барбыт икки бырааппын өлөрөн баран, мин бэргэн булдьабыттан оҕунна. Это хуже. Аҕал манна диэн офицер бирикээстээтэ. Истэбин. Сотору соҕус буолаат тыастара киһини тыастара киһини соһон киллэрдилэр. Что собака попалась, откуда приобрела? Прибрела. Скажешь нет? диэт офицер. Молчишь, нет, шалишь, заговоришь. Еще молчишь, напрасно. Чуумпуру бэлэмнээ эрэ. Бэлэмнээ бар. Онтон офицер дьабар диэн бастыҥ палааһы ыҥыран ылла. Кэпсэт диэтэ. Бэрт сөп. Палач сытар киһиэхэ ойон тиийдэ, икки харастаах хааннаах быһаҕы сулбу тардан таһаарда. Онуоха киһи салҕаластыы-салҕаластыы, онтон-мантан тайанан атаҕар туран кэллэ уонна «Кровопийцы, не уйти вам от места народной мести, не уйти» диэн хаһыытаан баран сиргэ охтон түстэ. Офицер «вот сволочь» диэн эрэ хаалла уонна кыһыытыгар хайы-үйэҕэ өлө сытар киһини бэстилиэтинэн үстэ-түөртэ тобулута ытта. Бу Чөөчө табаарыһа этэ. Чөөчөнү табаарыһа күн эрэ киириэр диэри күүппүтэ, ол гынан баран туттахтарара диэн быыһыырга санаммыта. Инньэ гынан ыалларга чугаһаары суол устун баран испитэ. Ол иһэн үс Аттаах бандьыыты тыа иһигэр ыы муннунан көрсө түспүтэ. Көрсөөт ытыһарыгар эрэ тиийбитэ. Кини нагаанын ылан икки бастакыларын икки ытыынан охторон баран үсүһүн ытан иһэн бэйэтэ охтон түспүтэ. Онтон антах табаарыс өлөргө барбыта. Кини кэнники санаата доҕоро Чөөчө эрэ этэ. Чөөчө табаарыһын аһыйан ытыы олордо, аны миигин билэн өлөрүөхтэрэ диэн өссө ордук ыксаата, арай биирдэ өйдөөн кэлбитэ тойон саҥата этэн эрэр эбит: «Дьэ, храбрый бырааттар, этэҥҥэ утуй баар, сарсын халлаан сырдык буолуо, оччоҕо биһиги Чаачымы деревня ылла баар». Маны истэн баран итирик бандьыыттар дэриэбинэни ылаллара биллибэтэр даҕаны ураа диэн утуу-субуу хаһыытаан тоҕо бардылар. Онтон идэмэр атыыһыт сырааны сынньалыйа-санньылыйа өрө сүгүллэн туран сарылаата: «Хомуньуустары хомускомо атыахпыт, оҕолорун ыстыкка үөлүөхпүт, дьахталларын саабылынан таһыйыахпыт. Ураа!» диэтэ. Кини ураатыгар ким да кыһаммата, арай биир киһи «өөх» диэн хотуолуур саҥата иһилиннэ. Мантан утаакы буолбатылар, Сотору муруннара араастаан тыаһаабытынан барда, иһирдьэ ааҥҥа биир киһи олордо быһыылаах, балай эрэ өр хачыгыраан, сыыгынаан-сааҕынаан баран уот умуллуута, кини да мунна эмиэ тыаһаан барда. Арай балаҕан эрэ үрдүнээҕи харабыл утуйбат, тыаһа биир кэм хааман куучургуур, хоочугуруур. Киэһэ уот саҕана Чөөчө күрүүргэ бэлэмнэннэ, аргыый-аргыый сыыллан, үгэҕин аһаҕаһынан таҕыста. Тахсыбыта торбуйах долборуга эбит, долборугу кыйа торбуйахтар харахтарын уота сулус курдук көҕөрөн көстөллөр. Чөөчө долборуктан аргыый оронон турда. Маныаха бастакы торбуйах соһуйан тура эккирээтэ, онтон орулуу түһэн баран ойдо да быатын тыаһа тас гына түстэ, торбуйах тоһугуруу турда. Чөөчө торбуйаҕы батыһан истэ, сотору соҕус торбуйаҕы туораан хаалла. Арай ийэтин эмэн сабырҕатара иһилиннэ. Чөөчө кэккэлэһэ баайыллан турар сүөһүлэри кыйа, сааҕы иигэ ортотунан бэллэйдээн баран истэ. Балай, балай эрэ барбытын кэннэ сүөһүлэрэ биллибэт буоллулар. Тиийэн биир сытар оҕуһу миинэ түстэ, оҕуһа турда, э, турда эрэ кыһаммата. Оҕус кэннин диэки тымныы аҥылыйда. Чөөчө аан чугаһаабытын дьэ биллэ. Илиитин иминэн бигээн ааны булан аргыый аҕай аһан таҕыста. Им ырдьаччы сүппүт, халлаан чугуун курдук бүрүллүбүт, туман арыы дьайҕайбыкка дылы арай сулустар күөх, кыһыл уотунан ыраах үрдүккэ күлүмнүү оонньууллар, чөөчөҕө мичиҥнииргэ дылы гыналлар. Оттон хоту саҕаттан араас дьэрэкээн уот лиэнтэлэр халлааҥҥа өрүтэ сыыйыллаллар. Бу дьүкээбил уота саҕаланан эрэр эбит. Сотору бу сырдык уот хотугу халлааны бүтүннүүтүн күндээрдэ сырдатыаҕа. Чөөчө тохтоон ханан саһан барарын талан көрөн баран, чигдилээх хаар кыс мас дал күлүгүнэн хаһаа кэтэҕинэн тыа саҕатыгар балбаах тоҕор сиргэ тиийдэ. Дьэ, холкутук тыынна, төттөрү хайыһан туран сутуругун ыараҥната-ыараҥната «Дьэ, бандьыыттаар, бэйи кэпсэтэрбит буолуо» диэтэ. Чөөчө балбаах тоҕооччулар сыарҕаларын ыллыгын устун тыа иһинээҕи суолга киирдэ. Манна тыаҕа хараҥа эбит, Чөөчө мантан хайдах эрэ этэ тардан, сэрэнэн бэрт аргыый хааман истэ. Арай тыа ортотун холобурдаахха тиийиэхчэ буолан эрдэҕинэ, иннин диэки дьон саҥата иһилиннэ. Чөөчө сүрэҕэ парк гына түстэ. Куттанан суол ыксатыгар турар улахан төҥүргэс кэтэҕи сөрүөстэ биэрэн кирис гынна. Кини манна балай эрэ өр саһан олорбохтоото да, дьоно бэттэх кэлбэтилэр. Оттон саҥалара буоллаҕына син биир баар. Антах да барбат, бэттэх да кэлбэт. Табахтаан бүттүлэр быһыылаах хамса күлүн саал уоһугар тэбиир тыастара иһиллэр. Чөөчө, бу диэки хайаан да кэлиэхтэрэ, оччоҕо манна олорон көстүөм диэн чугас турар суон тиит күлүгэр саһаары тоҥуу хаарынан туора ойдо, бу ойон иһэн соҕотохто умса баран түстэ, куобах уоһугар иэччэҕин хараҕар диэри батыллан хаалла. Оҕо атахтарын кыайан орообото, тиит күлүгэр түһэр кыаҕыттан тахсан, хаар үрдүгэр даллаахтыы олордо. Бу икки ардыгар били дьон саҥалара чугаһаан кэллэ. Сотору икки саалаах бандьыыттар бэттэх иһэллэрэ мас быыһынан көһүннэ, Чөөчө ыксаата, хайдах гыныан булбата. Онтон хаптайдар хаптайан хаары эбии дьөлө хаһан, хаар иһигэр бүк түһэн саһан хаалла. Өтөр буолбатылар, бандьыыттар субу кэллилэр. Тыастара аргыый хаамтаран Чөөчөнү аастылар. Чөөчө көрөөрү сэрэнэн-сэрэнэн хаартан төбөтүн быктарда. Инньэ гынарын кытта биир бандьыыт атын кини диэки эргилиннэрэн тарта Чөөчө көрдө билигин ытыаҕа өллүм диэн хараҕын быһа симэн баран хаарга тимириэҕинэн тимирдэ. Бандьыыттар кинини көрбөтөх эбиттэр, суол устун төннөн кэлэн аастылар. Чөөчө дьэ өйдөөтө, бу тыа иһигэр баар күрүө ааныгар турар патруль бандьыыттар эбиттэр. Дьэ хайдах буолуохха? Кини Бара охсуон наада, оттон суола буоллаҕына былдьаммыт, бэйэтэ буоллаҕына үтүлүгүн иһигэр, этэрбэһин айаҕар, моонньугар хаар бөҕө туолан дэлби тоҥон барда. Чөөчө санаа булунна. Бу бандьыыттары тыанан, тоҥуу хаарынан тумнарга быһаарынна. Инньэ гынан туох баар күүһүнэн мочоохтоон-мочоохтоон, батыллыбыт хомураҕыттан нэһиилэ тахсан ойуурга киирдэ. Дьүкээбил уота хаар үрдүн кустук өҥүнэн кырааскалаан, тыа иһин хараҥатын арыый сырдатан биэрдэ. Сорох сирдэргэ хаар улахан халыҥ буолан Чөөчө өттүгүн баһыгар диэри түһүтэлээтэ. Маннык сирдэргэ оҕо тоҥууну быарынан тоҕо солоон, иннин диэки сыҕарыйда. Онтон кини баай мутуктаах биир суон тиит төрдүгэр тиийдэ, манна хаар чараас эбит. Бэл, оттор төбөлөрө көстөр. Оҕо бу тиит анныгар тохтоон тиэрэ түһэн этэрбэһин айаҕар туолбут хаарын сүөкэннэ. Онтон кини от үргээн, ол оту этэрбэһин айаҕар симиннэ. Бу курдук оҥостон баран Чөөчө мас тайаҕылан дьэ эмиэ тыа устун хааман барда. Кини бэрт өр хаамта, хаар дириҥин буолан, сотору-сотору батыллан хаалан ийэ-хара көлөһүннэ саба түстэ. Ол да буоллар баран суолга дьэ киирдэ. Тохтоон өрө тыынна, иһиллээтэ. Туох да биллибэт. Арай хотугу халлаан муустаах муоратын улаҕатыттан дьүкээбил уота өссө эбии күүһүрэн, байҕал баалыныы өрө эппэйэн, бүтүн Саха сирин үрдүнэн күндээрэ сырдаабыт. Маныаха оҕо мас тайаҕын быраҕан, суол устун кыһыл этэрээт турар Чаачыма дэриэбинэтин диэки сүүрэн токуолана турда. Утаакы гыммата, айан суолугар көтөн түстэ уонна дьэ, эппиэтэ суох аҥаардас сүүрүүнэн айаннаата. Аҕыс биэрэстэ сири күөс эрэ бастыҥ айаннаан Чаачыма уһугар киирдэ. Дэриэбинэни көрөн баран дьэ кэҥээтэ, куттала ааста. Кырыысатын үрдүгэр кыһыл былаахтаах Волревком дьиэтин диэки тэбинэн кэбистэ. Олбуорга саҥардыы чугаһаан эрдэҕинэ хаһыы иһилиннэ: «Тохтоо, кимҥиний?» Чөөчө бэйэтэ аҕылыырыгар буолан өйдөөн истибэккэ сүүрэн истэ. Иккиһин хаһыы буолла: «Тохтоо, кимҥиний?» Чөөчө дьэ иһиттэ, ол да буоллар тиэтэйэрэ бэрдиттэн «Ээ, мин, мин» дии-дии баран истэ. «Тохтоо!» диэн үсүһүн иһилиннэ. Чөөчө «Мин, мин, наада баар, тиэтэл» дии-дии тиэтэйбитин көрдөрүөх курдук өссө сүүрдэ, онуоха саа тыаһа өрө хабылла түстэ. Чөөчө олоро биэрдэ. Олорон эрэн дьэ хаһыы бөҕөнү түһэрэн эбээт. Түһэр эбээт. Табаарыс өлөрүмэ, ытыма даа, ытыма, бандьыыттар, бандьыыттар бааллар, ону тыллыы кэллим, эһиги табаарыскыт онно өллө дии-дии бэргээтин устан баран далбаатыы олордо. Бу икки ардыгар түрүбүөгэ буолла, олбуор иһэ адаарыҥнас киһинэн туолла. Арай Чөөчө биирдэ өйдөөн кэлбитэ, табаарыстар кинини көтөҕөн баран дьиэҕэ киллэрэн иһэр эбиттэр. Киллэрэ дьэ саба түһэн ыйыттылар, Чөөчө тыын быһаҕаһынан тыына-тыына тугу истибитин-көрбүтүн барытын кэпсээн биэрдэ. Сирин-уотун, хаһыс хайдах ыалын хамандыыр барытын ыйытан истэн баран «По коням!» диэн хамаанда биэрдэ. Начаас үлүгэр аттаах этэрээт сус гынан хоту диэки көтүтэ турда. Дьүкээбил уоту толбонноох сарыалынан суолларын сырдатан биэрдэ. Чөөчө да дьонуттан хаалбата хамандыыр ыҥыырын иннигэр олорон баран суолу ыйа истэ. Ситэ биир чаас ааспатаҕа, Чөөчөнү хаайтарбыт бандьыыт тойоно кини табаарыһын өлөрбүт үрүҥ саллаат, идэмэр атыыһыт кинини саҕатыттан ылбыт икки харыс быһахтаах бандьыыт саллаата уонна да атын үрүҥ бөрөлөр син умсубуттара, аҕыйах граната аһылыга буолбуттара. Арай Маайа эрэ кыыс хотон аанынан Чөөчөлөөххө утары сүүрэн тахсыбыта. 1933 сыл.